man, rain run wi. See it, mi peeps. First day of the job, mi have to go home. Rain, rain. Yeah. What's up, my beautiful people? Yeah, man, welcome back to your truly channel, guys. So, this morning, first day out on the job, my people. Since arrive in Canada, my people, you know, as a Jamaican farm worker. Yeah, man, and deh out here with my bredrin, run and walk. Yeah, man. One God, see him. Yeah, man, body bad as usual, you know. Yeah, man. One more year pon dem, you know. Yes, man. General. Oh. So, my people, we a go kick off some work here now. So, we out here now, do some apple thinning, my people. So, I go show why the rain run wi. First day of the job, we have to run. Nothing. Have to run away from it, my people. Yeah, man. Tomorrow is the next day. Everybody. Yeah, man. Everybody. So, you know, we a go head home, you know, and come back out tomorrow, my people. So it was a good day and the first day of the job. Back at it again, my peeps. Yeah, man, so stay tuned for part two, my peeps. Yeah, man.